シャワービーチ。アンコールはいかが？おのれ、覚えてなさい。愛の熱さを思い知ったでしょ？カイト、カイト。ルチア。ああ、よかった、生きてた。おい、ルチア。ごめんね。カイト、私、昨日いっぱいひどいこと言って。なのに、私のろうそく守ってくれて、ありがとう。でもまさかお前にも好きなやつがいたなんて。その名前見たの？さあな。明日もいい天気になりそうだな。で、見たの？ってことはいい波立つかもな。ねえ、見たの？さーて、家に帰ってボードの手入れしとくか。もうカイトの意地悪。伝説の人魚の恋はきっと叶ったんだって信じたい。私も頑張るからね。海斗，海斗，路亚，太好了，你还活着！路亚，对不起，海斗，我昨天对你说了那么多过分的话，但是你还是愿意保护我的蜡烛，谢谢你。不过我还真没有想到，原来你也有喜欢的人啊！你有没有看到上面刻的名字？你说呢？看起来明天会是好天气哦。你到底有没有看到？可能会有很棒的海浪。哎，你有没有看到？哎，回家整理一下我的冲浪板好了。真是的，海斗真是坏心耶！传说的美人鱼之恋，我宁愿相信最后是成真了。我会继续努力。헤이나, 헤이나. 루치아. 다행이다, 살아있어. 야, 루치아. 미안. 헤이나, 내가 어제 너한테 말이 심했지. 그런데도 내 촛불을 지켜줘서 고마워. 근데 몰랐어. 너도 좋아하는 사람이 있었다니. 그 이름 너 봤어? 글쎄. 내일도 날씨가 좋을 것 같지? 야, 봤어? 파도도 기대되는걸. 야, 봤냐고. 자, 그럼 집에 가서 보드 손질이나 할까? 야, 강혜인, 이 심술쟁이. 전설 속의 인어의 사랑은 이루어졌을 거라고 믿고 싶어. 나도 힘낼 거야. カイト、カイト。Lucia. Menos mal no estás congelado. Oye, ¿qué haces, Lucia? Lo siento. Kaito, ayer te dije cosas muy feas y horribles, y aún así arriesgaste tu vida para salvar mi vela. Gracias. Vaya, Lucia, ¿quién iba a decir que te importara tanto tu vela? Es que viste el... ya sabes, el nombre. Tal vez. Qué pasada de puesta de sol, ¿eh? ¿Entonces lo viste? Mañana habrá unas olas bestiales. Vamos, ¿lo viste? Bueno, Lucia, hasta luego. Me voy a encerar mi tabla. Te voy a matar como no me lo digas. Vaya, parece que tendré que esperar para ver si la leyenda es cierta o no. Hasta entonces,
Mantendré la llama encendida. Kaito! Kaito! Lúcia, Ainda bem que não estás congelado. ouve lá, o que é que estás a fazer, Lúcia? Peço desculpa. Kaito, ontem disse muitas coisas feias e horríveis. E mesmo assim arriscaste a vida para salvar a minha vela. Obrigada. Quem haveria de dizer que a tua vela era tão importante para ti? O quê? Por acaso tu viste o nome? Talvez. Que pôr de sol tão lindo, não é? Então, viste-o? Amanhã vamos ter ondas brutais. Vá, viste ou não? Bem, Lúcia, até logo. Vou encerar a minha prancha. Zangue-me se não disseres. Bom, parece que vou ter de esperar para saber se a lenda é verdadeira ou não. Até lá, manterei a chama acesa. Kaito! Kaito! לוצ'יה. אני שמחה כל כך שאתה בסדר. אוקיי, לוצ'יה. סליחה, תגיד, קייטו, אמרתי לך קודם דברים מאוד לא יפים, ובכל זאת באת להגן על הנר שלי. תודה לך. אני חייב לומר לך, לא היה לי מושג שנדלקת על איזה בחור. לא ראית את השם על הנר? אולי. מה? נראה שיהיה לנו מזג אוויר יפה מחר, אה? ראית את השם? מה שאומר שיהיו גלים טובים לגלישה. אתה ראית אותו? נו, טוב, כדאי שיחזור הביתה למרוח שעה על הגלשן. תפסיק להיות מגעיל, בסדר? אני רוצה להאמין שבת הים מהאגדה מצאה אהבה. עכשיו יש לי אומץ להמשיך לנסות. קייטו! קייטו! Lucie. Quel soulagement! Tu n'es pas mort congelé? Hé, on se calme, tout va bien. Oh, je te demande pardon. Kaito, hier je t'ai dit des choses pas très gentilles. J'ai été odieuse et pour que ma bougie ne s'éteigne pas, tu as risqué ta vie. Merci, Kaito. T'es bizarre, je savais pas que c'était si important pour toi que ta bougie reste allumée. Est-ce que tu as vu le nom du garçon? Peut-être bien que oui. Quel magnifique coucher de soleil, hein. Tu as vu le prénom? Demain, va y avoir des vagues démentes. Dis-moi, tu l'as vu? À plus, Lucie. Faut que je déwaxe ma planche de surf. Kaito de moto, je vais te tirer les verres du nez! Nom d'une palourde, je ne connais toujours pas la fin de l'histoire. En attendant, je vais la regarder brûler jusqu'au bout. Kaito! Kaito! Λουτσία. Ευτυχώς δεν έχεις παγώσει. Τι κάνεις τώρα, Λουτσία? Συγγνώμη. Καΐτο, χτες σου είπα μερικά άσχημα και απέσια πράγματα και εσύ έβαλες σε κίνδυνο τη ζωή σου για να σώσεις το κερί μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Έλα, Λουτσία. Ποιος να το πίστευε ότι θα σε ένοιαζε τόσο το κερί σου? Μήπως είδες, ξέρεις, το όνομα? Μπορεί να το δω. Τι φοβερό αυτό το ηλιοβασίλεμα, Λοιπόν, πες μου, το είδες? Αύριο θα έχει τέλεια κύματα στη θάλασσα. Έλα, το είδες? Λοιπόν, Λουτσία, τα λέμε. Πάω να βάλω κερί στη σανίδα μου. Θα σε σκοτώσω που δεν μου λες. Να πάρει. Φαίνεται ότι πρέπει να περιμένω για να δω αν ο θρύλος είναι αληθινός ή όχι. Μέχρι τότε θα κρατήσω αναμένη τη φλόγα. Καΐτο! Καΐτο!
Lucia. Tako mi je drago što si dobro. Živ si. Dobro, Lucia. O, Kaito, izvini. E pa dobro, rekla sam ti neke ružne stvari. Kaito, a ti si ipak došao da mi pomogneš. Hvala ti. Ali moram nešto da ti kažem. Ja nisam znao da si toliko opsednuta nekim dečkom. Kaito, čekaj, jesi li video ime na sveći? Možda jesam. A možda i nisam. Šta? Kako? Izgleda da će sutra biti lepo vreme, zar ne? Reci mi, jesi li ga video? Što znači da će biti odlično za surfovanje. Jesi li ga video? Prestani da se ponašaš kao kreten, molim te. Volela bi da verujem da je sirena iz legende pronašla ljubav. Sad imam hrabrosti da nastavim da se trudim. Kaito! Lucia. Oh, meno male che stai bene, sei vivo. Ehi, non ti sembra di esagerare? Ah, sì, hai ragione, scusa. Sei stato così gentile e premuroso. E anche se io ieri ti ho offeso, tu sei corso qui a cercare di proteggere la mia candela. Ti ringrazio. Ad essere sincero, non immaginavo che tu fossi così innamorata. Hai letto il nome sulla candela, per caso? E chi lo sa? Forse sì, forse no. Su, ti prego, dimmelo. Scommetto che domani sarà una bella giornata. Avanti, dimmelo, Kaito. Molto bene, se ci sarà il sole potrò andare a fare surf. Insomma, l'hai letto quel nome? Spero che la leggenda sia vera, che il mio desiderio si esaudisca e che Kaito capisca quanto tengo a lui.